Эрне вӗҫленсе пырать. Йӑлана кӗнӗ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тепре аса илетпӗр. Раҫҫейри энергетика эрни. Ҫак ятпа Мускавра кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пӗтӗм тӗнчери форум ӗҫлерӗ. Тӗп хулара ӗҫлӗ ҫулҫӳревре республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫутҫанталӑк газӗ, нефть, электричество. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата унта пурӑнакан ҫынсен ырлӑхӗ энергетика тытӑмӗн тухӑҫлӑхӗпе шанчӑклӑхӗнчен тӳрремӗнех килет. Ун малашнехи аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ форума пуҫтарӑннисем. Паян хуласемпе юнашар хӗвел станцийӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Автомашина хуҫисем ытларах та ытларах чухне бензин вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗ усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ку вӑл пурлӑха тухӑҫлӑ усӑ курма та, тавралӑха тасарах тума та, ҫынсен укҫи-тенкине перекетлеме те май парать. Чӑваш Енри предприятисем цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ку вара цифра экономики наци проектне туллин пурнӑҫлама пулӑшать. Калӑпӑр, Шупашкарти электроаппарат заводӗнче кӑҫал нефтьпе газ отраслӗ валли цифра подстанцийӗ хатӗрленӗ. Ҫурҫӗрти хивре ҫанталӑкра та ӗҫлеме юрӑхлӑскере йӑлтах хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсенчен пуҫтарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри импорта хамӑр таварпа ылмаштарасси терӗ. Энергетика эрни форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Кунта ҫурт-йӗр купаланӑ чухне энергетика эрни форум программи вара пуян та кӑсӑклӑ. Кунта ҫурт-йӗр купаланӑ чухне энергие перекетлесси пирки те, коммуналлӑ инфратытӑма ҫӗнетсе пырасси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Вӗсем пурте халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевлӗ. Республика аталанӑвӗнче пахалӑхлӑ ҫул-йӗр те пысӑк вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар халӑхра ҫулсене юн ҫӳретекен тытӑмпах танлаштараҫҫӗ. Шӑпах вӗсем ялсемпе хуласене ҫыхӑнтарса тӑраҫҫӗ те. Иртнӗ ҫулсенче регионта автомобиль ҫулӗсене йӗркене кӗртес тӗлӗшпе туса ирттернӗ ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 126 ҫухрӑм ҫул тӗпрен ҫӗнетнӗ. Вӗсенчен 47 ҫухрӑмӗ регион шайӗнчи шутланать. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ҫулсем 79 ҫухрӑм. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе объектсене тӗпрен юсаса сарма 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи кун тӗлне 70 километр ытла юсаса сарнӑ, 9 ҫухрӑм ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне палӑртса хунӑ графике ҫирӗп пӑхӑнса пымаллине асӑрхаттарчӗ. Ҫапла Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмарпа Ҫӗрпӳ районӗсенче тата Улатӑр, Ҫӗмӗрле хулисенче объектсем вӑхӑтра пурнӑҫа кӗрсе пыманни паллӑ. Кунсӑр пуҫне ялсенчи автомашина ҫулӗсем ҫинче асӑрхаттару паллисем ҫителӗксӗр вырнаҫтарнӑ. Ыйтӑва кӗске вӑхӑтра ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарса хӑварчӗ республика ертӳҫи. Тата темиҫе цифра асӑнса хӑварар. Ҫул-йӗр фончӗ пӗтӗмӗшле кӑҫал 5 миллиард та 279 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 235 миллион тенкӗ нумайрах. Ҫулсем такӑр пулсан вӑрӑм ҫул та сисӗнмест. Ӗҫчен те тарават ҫынсем патне вара кайса ҫӳрес килсех тӑрать. Татьяна Раевская корреспондентпа Павел Редков оператор ҫак кунсенче Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑхра пулчӗҫ. Шупашкар районӗнчи Атлашевский хуҫалӑх куккурус хирӗсене авӑнӑн 20-мӗшӗсенче тухнӑ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех трактор-машина сасси татӑлмасть. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Куккурус пуҫтарма эпир ӗнтӗ кӑштах кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Ҫанталӑкки кӑҫал хӑвӑрах куратӑр, ҫӑмӑрсем пулчӗҫ. Мӗне халь куккуруси не ӳссе ҫитсе пӗтмесӗрех он мӗн сивӗсем каҫхисем пулса он шӑнтса лартрӗ. Ҫавӑнпа та халь куккуруза ӗнтӗ малашне типсе пырать, малашне хӑвӑрт-хӑвӑрт пуҫтарса кӗртсен лайӑхрах пулать. Кӑҫал асӑннӑ культурӑна кунта 530 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку икӗ хут нумайрах. Тухӑҫӗ вӑтамран гектартан 300 центнерпа танлашать. Районӗпе илес пулсан куккуруса 2880 ытла гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Сӗткенлӗ культурӑна ӗнтӗ пурте ытларах хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен сӗтне те ытларах хӑпартать тата пахалӑхӗ те пысӑк. Тухӑҫӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах та ҫанталӑк пачӗ те симӗс курӑк ҫитӗнмешкӗн кукурузӑна та на корм валли лайӑх ҫанталӑкӗ пулчӗ. Анчах эпир кӑҫал пирӗн Прогресс хуҫалӑхра кукуруза на зерно та акса хӑварнӑ пулнӑ 243 гектар. Вот сивӗрех те ҫумӑрлӑрах ҫанталӑк пулнӑ пулин те тырӑ вӑрлӑхӗ тури пулса ҫитейменнипе тушӑк кормовой культура ҫине куҫарчӗҫ. Малалла вӗтетсе туранӑ ешӗл апата ятарлӑ траншейӑсене турттараҫҫӗ. Пӗрне ҫеҫ 4500 тонна кӗрет. Асӑннӑ культура микроэлементсемпе пуян пулнӑран мӑйракаллӑ шултра выльӑха ӳт илме те, сӗт антарма та пулӑшать. Уй-хирти ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ пулин те пуҫтарса илмелли пур-ха. Халӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулмипе пахча-ҫимӗҫе кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ. Эпир Каҫал тӑрӑхӗнчи пахча-ҫимӗҫ туса илекенсем патӗнче те пултӑмӑр. Хуҫалӑх ертӳҫисем ҫӗр ҫыннин ӗҫне ҫӑмӑллатма пулӑшакан хӑватлӑ техника йышне ӳстерсех пыраҫҫӗ унта. Ҫапла кунта ҫӗрулмие ҫеҫ мар, кишӗре те, ытти пахча-ҫимӗҫе те ятарлӑ агрегатсемпе кӑлараҫҫӗ. Каҫал енсем хӗрлӗ чӗкӗнтӗре 20 гектар ҫинче лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра ӑна алӑпа пуҫтарас тесен сахалтан та 100 ҫын ытла кирлӗ. Ҫын вӑйне те, вӑхӑта та перекетлес тӗллевпе кунта 10 ҫул каялла ятарлӑ агрегат туяннӑ. Ҫапла халӗ Каҫал пахча ҫимӗҫӗ агрофирма хирӗсенче ҫынсем ӗҫлемеҫҫӗ тесен те юрать. Пӗр агрегатах 4-5 кунта 20 гектар хӗрлӗ кӑшман кӑларма пултарать. Тухӑҫӗ ҫӗр ӗҫченне савӑнтарать. Гектартан 400 эр тухать. Анатолий Вершков мӗн пӗчӗкренех водитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпах саккӑрмӗш класс хыҫҫӑн тракторист профессине алла илнӗ. Вӑл вӑхӑтра Джон Дир тракторпа чупассине ӗмӗтленме те пултарайман тет тава тивӗҫлӗ механизатор. Иномарка тесе каламалла ӗнтӗ у тракторсемпе калавка пӳртре ларнӑ пекех туйӑнать. Чисти мӗнле калас сӗресемпе. Чун тата хушӑ ачапчарана трактор ҫине чун туртнӑ, халь тата. Хӗрлӗ кӑшманран инҫех мар кишӗр пусси сарӑлать. Ку тӗлӗнтермӗш агрегата Данинчен кӳрсе килнӗ. Кунне вӑл 1 гектар кӑларма пултарать. Сахалтан та 70 ҫынна ылмаштарать. Ҫеҫкине те хӑех татса ана ҫине сапалать. Ҫапла авӑр ҫӗрсе органикӑллӑ удобрени пулать. Кунта кишӗр комбайнӗ эпӗр ӑна виҫӗм ҫула Германине кайсан курса килнӗччӗ. Германинчен выставкӑран курса килтӗмӗр те пӗлтӗр илес тесе шухӑш тытрӑмӑр. Вара илтӗмӗр. Таса кӑларать. Мӗн хӑвӑрах курма пултаратӑр, мӗн те ҫук. Кишӗрне те хӑвармас. Кишӗр гектартан 800 центнер тухать. Сорчӗ Сильвана. Ку ҫул ӳстерне пӗр 140 гектар ҫинче улма. 23 гектар пирӗн кишӗр вӑл, 20 гектар хӗрлӗ чӗкӗнтӗр и 10 гектар купӑста. Урожайпа мӗн калама пулать ӗнтӗ? Пӗлтӗрхипе танлаштарсан, тухӑҫӗ нумайрах. Кишӗр кӑшмана Раҫҫейри вун-вун хулана ӑсатаҫҫӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Узбекистан, Казахстан тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те чӑваш пахча ҫимӗҫне юратса туянаҫҫӗ. Ирне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Этемӗн кӗлетки 60-70% таран шывран тӑрать. Ҫавӑнпа мӗн ӗҫни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паян республикӑра хуҫалӑхра усӑ курмалли е ӗҫмелли пинте тӑватҫӗр ытла шыв уҫлакан пусӑ, унсӑр пуҫне пинте виҫҫӗр тӑхӑр вун ҫичӗ пашне шутланать. Нумайӑшне юсамалла е улӑштарма та вӑхӑт ҫитнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ иртнӗ эрнери хушӑвӗпе ҫитес ҫул вӗсене ҫӗнетме май килӗ. Ҫак ӗҫсем валли хыснаран 200 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Тӑвайсем те ҫак ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Ҫак шыв юххи ҫине чутейсем вӑрахчен пӑхма та хатӗр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр сас ялта шыв ыйтӑвӗ тек чӑрмавлӑ марине пӗлтерет. Кунта кӑҫал ҫӗнӗ шыв башни вырнаҫтарнӑ. Пирӗн ялти водо башньӑна пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрӑн ваттӑмӗш ҫулне тунӑ пулнӑ. Юлашки вӑхӑтӑрта вӑл питӗ нумай вана пуҫларӗ. Автоматики унти питӗ нумай ҫам пек тӑрсан-тӑрсан ванкаласа ларатчӗ. Ҫавӑнпа ял халӑхӗ шывсӑр ларнӑ самантсем те пулса илнӗ кӗске вӑхӑт хушши. Вара эпир пӗр пухура пуҫтарӑнса ял халӑхӗпе калаҫса ҫӗнӗ водо башня тӑвас тесе шухӑшларӑмӑр. Чутейри халӑх пуҫаруллӑ пулни урамри колонкӑсенчен таса шыв юхтарма май парать. Ҫӗнӗ башне вырнаҫтарма сакӑрҫӗр сакӑр вунӑ пин тенкӗ ытла укҫа кайнӑ. Вӗсенчен ҫирӗм процентне ял ҫыннинчен пухнӑ. Халӑх савӑнӑҫне пытараймасть. Урамри колонка патнех шыв давлени вӑйлӑ, пур урама та ҫитет. Шыв башнине хута ярас тесе, ӗҫе кӗртес тесе пирӗн ял администрацийӗн пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшрӗ. Унӑн хисепӗ вӑйлӑ кунта. Ял халӑхӗпе калаҫса, ял халӑхӗнчен укҫа пуҫтарса, ҫав программӑна хутшӑнса ҫакӑн пек башня хута ячӗҫ. Ку башня уҫлакан шывпа ялта пурӑнакан ултҫӗр ытла ҫын ыр курать. Культура ҫурчӗ, шкул, сыватмӑш, почта, ял хуҫалӑх ҫурчӗсем патне те кунтанах шыв пырать. Ҫитес ҫул Тӑвай районӗнче ҫӗнӗ шыв башнисем йышӗ тата та нумайланмалла. Ҫакӑ республика Пуҫлӑхӗн Чӑваш Ен ҫыннисем пурнӑҫ шайне ӳстересси ҫинчен калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пулӗ. Сӑмах май, республикӑри шыв башнисенчен аллӑ икӗ процентне тӗпрен. тӗпрен юсамалла. Шыв уҫламалли пусӑсене те ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен хыснинчен уйӑракан нухрат ялта пурӑнакан 120 000 ытла ҫынна паха шывпа тивӗҫтерме май парӗ. Ҫак эрнере эпир Пӑрачкав тӑрӑхӗнче те ҫакнашкал ырӑ хыпар илтӗмӗр. Унта пурӑнакансем малашне таса та тӑрӑ шыв ӗҫме пултарӗҫ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Халӗ ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова корреспондент каласа кӑтартать. Таса шыв федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес 5 ҫулта республикӑри 20 ытла объектра шыв тытӑмне улӑштармалла. Ҫав шута Пӑрачкав сали те кӗрет. Кунта пурӑнакансене ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарнӑ. Пӑрӑхсем кивелнине пула ҫынсем тутӑх шывпа усӑ курнӑ. Кунти шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Халӗ хӗрӳ ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Шыв пӑрӑхӗсене пӗрремӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче улӑштараҫҫӗ. Пулас ултӑ ҫул хушшинче пирӗн республикӑна 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫав укҫана эпир республикӑри ӑҫтан халӑхӑн начар шыв пур, ҫавӑнта яма шутларӑмӑр. Ҫак программӑпа эпир 370 километр ытла шыв пӑрӑхӗ хурасшӑн. Шыв пӑрӑхӗ кӑна мар, шывӗ тасатакан станцисем туса шыва тасатасшӑн. Пӑрачкав салинче 27 ҫухрӑма яхӑн ҫӗнӗ пӑрӑх хумалла. Кӑҫал унӑн 17 ҫухрӑмне вӗҫлеме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене 2020 ҫулхи юпа уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Шыв пӑрӑхӗсене улӑштарни пӗтӗм яла таса шывпа тивӗҫтерме май парӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Валерий Зюков. Историллӗ тӑрӑхсенче тата пӗчӗк хуласенче хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе Раҫҫейре ҫулсеренех конкурс ирттереҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе ӑна пуҫласа 2018-мӗш ҫулта йӗркеленӗччӗ. Чӑваш Республики 10 000 ҫын таран пурӑнакан пӗчӗк хуласен йышӗнче палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен шутне Етӗрне хули те кӗнӗ. Аваллӑха упраса ҫуртсене, урамсене ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 40 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе хулари тӗп урама йӗркене кӗртмелле, историллӗ вырӑнсене илемлетмелле. Урам хӗрринче утма ҫул тӑваҫҫӗ, канса лармалли саксем пулӗҫ. Лартакан йывӑҫ-тӗм хуласене улӑштармалла. Кафе-ресторан, кану ҫурчӗ, асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑнсем темӗн те пулмалла кунта. Палӑртнӑ мӗнпур ӗҫсене 2020-мӗш ҫулччен вӗҫлемелле. Юлашки икӗ ҫулта конкурсра пурӗ 160 проект суйласа илнӗ. Вӗсем халӗ Раҫҫейӗн 63 регионӗнче пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара пурӑнмалли кил-ҫурт тата хула таврашӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 100 пинрен сахалтарах пурӑнакансен йышӗнче иртекен конкурс ҫӗнтерӳҫӗсем 5 миллиард тенке пайлама пултарӗҫ. 2018-мӗш ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Тӑвай районӗ вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Хушупа килӗшӳллӗн тӑвайсене аталанма 6 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Палӑртнӑ тухрата мӗнле усӑ курнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ, сӑмах Алексей Зотиков корреспондента. Тӑвай районне тӗрлӗ тытӑмран килекен укҫапа пӗлсе усӑ курнӑшӑн палӑртнӑ. Икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ кунта. Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа 29 проект пурнӑҫлама пултарнӑ. Ҫак ӗҫсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗшӗн хавхалантарнӑ та тӑвайсене. Грант укҫипе Ленин урамӗнчи лапама хӑтлӑх кӗртме шутланӑ вӗсем. Ҫак укҫана эпир районти культура ҫурчӗ умӗнчи лаптӑка благоустрой тума шутларӑмӑр. Халӗ подрядчик ҫӗнтерсе илнӗ подрядчик ӗҫлеме пуҫларӗ. Сентябрь уйӑхӗнче кӗске вӑхӑтрах нумай ӗҫсем турӗҫ. Ҫакӑнта ӗнтӗ пирӗн ҫӗнӗрен сцена хӑпартаҫҫӗ. Хальхинче яланах эпир клуб умӗнчех ирттеретпӗр пирӗн концертсене. Халӗ вара сцена вырӑнӗ урӑхла пулать. Кану вырӑнӗ те илемленет. Кунта ӗнтӗ Тӑвай ялӗн халӑхӗ тӑтӑшах каҫсерен те уҫӑлса ҫӳрет, саксенче те ларать. Кунта ҫӗнӗ саксем, ҫӗнӗ свет юписем пулаҫҫӗ. Подрядчикӑн ӗҫсене раштав уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Ҫитес ҫул вара лапамри культура ҫуртне тӗпрен юсасшӑн. Ҫакна тума республика Пуҫлӑхӗ йышӑннӑ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем пирки калакан указ пулӑшӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Йӑлари хытӑ каяша пуҫтарса тирпейлес, турттарса каяс ыйту паян ял-хуласенче пурӑнакансене те, влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсене те шухӑшлаттарать. Чылай ялта ятарлӑ контейнерсем вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Халӗ илсе каякан контейнерсене виҫме пуҫланӑ. Ҫакӑ ҫӳп-ҫапа турттарса кайнӑшӑн тӳлекен укҫа виҫине ҫӗнӗлле палӑртма пулӑшӗ. Тӗрлӗ хуласемпе ялсенче 7 кун хытӑ каяш контейнерӗсене виҫеҫҫӗ. Тараса кӑтартакан хисеп халӑх вӑтамран мӗн чухлӗ хытӑ каяш кӑларса пӑрахнине пӗлме май парӗ. Ҫакнашкал ӗҫ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Тӗпчеве республикӑри 4 хулапа 4 района суйласа илнӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Канаш хулисем тата Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай, Патӑрьел районӗсем. Тӗпчевҫӗсем кашни виҫев лапамӗ валли ятарлӑ паспорт йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫак вырӑнти контейнерпа миҫе ҫурт, хваттер усӑ курнине ҫыраҫҫӗ. Тӗпчев мӗнле иртнине халӑх та сӑнаса тӑрать, вӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫе хутшӑнать. Хытӑ каяш шучӗпе йывӑрӑшӗнчен халӑх ӑна пуҫтарса турттарса кайнӑшӑн малашне миҫе тенкӗ тӳлесси те паллӑ пулӗ. Виҫев кашни ҫул пӗр вӑхӑтра иртӗ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ вӑхӑтра халӑх хытӑ каяша тӗрлӗрен пӑрахать. Хытӑ каяшсене виҫес ӗҫ районсенче те хӗрӳ пырать. Унта та тӗпчеве ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче ҫӳп-ҫапа ятарлӑ контейнерсене пуҫтарса тирпейлени тӳрех сисӗнет. Малтан ҫак ҫырмара ҫӳп-ҫап выртнӑ. Халӗ вӑл хӑйӗн илемӗпе савӑнтарать. Хытӑ каяшсене пуҫтарнине кунта пурӑнакансем ырлаҫҫӗ. Ҫапах хакӗ пӑшӑрхантарнине пытармаҫҫӗ. Пурнӑҫ йӗркине лайӑхлатмалли мелсем кунта чылай тумалла-ха. Акӑ, сӑмахран, контейнерсем ялти 3 урамра ҫеҫ. Ыттисене самай утма тивет. Унсӑр пуҫне ҫулӗ те юрӑхсӑр. Вӑл ӑмӑр ҫанталӑкра хытӑ каяша турттарса кайма чӑрмантарать. Ҫапах специалистсем ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара тӗпчев пӗтӗмлетӗвӗ те паллӑ пулӗ. Ватӑсене сума сӑвасси пирӗн пархатарлӑ тивӗҫ. Чӑваш Енре паян аслӑ ҫулсенчи 300 пин ытла ҫын шутланать. 85-рен иртнисем 18 пин ытла ҫын. Пӗр ӗмӗр пурӑнакансем вара 100 ҫын. 2030-мӗш ҫул тӗлне нумай пурӑнакансен йышӗ 30% яхӑн ӳсмелле. Тивӗҫлӗ канурисен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе республикӑра ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ку тӗлӗшпе хыснаран 2 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунне халалласа ҫак кунсенче 2500 ытла ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ хамӑр республикӑра. Савӑнӑҫлӑ уяв программисем те, аслӑ ҫулсенчи ветерансемпе уҫӑ калаҫусем те тата ытти те. Килтен тухса ҫӳременнисене вара вырӑна ҫитсех саламларӗҫ. Паллах, ватӑсене тимлӗх уйӑрасси пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунӗнче кӑна мар, куллен пулса пымалли ӗҫ-пуҫ. Ҫакна Михаил Игнатьев тӗрлӗ тытӑмра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ветерансемпе тӗл пулнӑ чухне те палӑртрӗ. Чӑваш Енре 315 пин ватӑ. Куллен ӗҫе утмаҫҫӗ пулин те, вӗсен йышӗнче те хӑйсем пурӑнакан ял-хулана илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвассишӗн тӑрӑшакансем сахал мар. Вӗсем май пур таран, вӑй ҫитнӗ таран, сывлӑх ҫитнӗ таран обществӑллӑ ӗҫе, республика пурнӑҫне хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен опычӗпе, вӗсен пӗлӳпе ҫавӑн пек пӗлсе усӑ курни, вӗсен вӑй-халне кирлӗ ҫулпа тытса ертсе пыни вӑл питӗ паянхи вӑхӑтра, ман шутпа, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ватӑсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем те ҫук мар. Хӑйсен шӑпи мар, ҫамрӑксен малашлӑхӗ, республика аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать вӗсене. Чӑваш чӗлхи те пирӗн питӗ авалхи чӗлхе. Ҫав чӗлхене ниепле те пирӗн сулхӑна, йывӑҫ сулхӑнне, пурнӑҫ сулхӑнне хӑварма юрамасть ниепле те. Аталантарса пымалла, ҫирӗп тытмалла, лайӑх калаҫмалла хамӑр чӗлхепеле. Ҫак чӗлхе шӑпи ҫинчен эпӗ сӑвӑ ҫырнӑччӗ. Халь сире хам ҫырнӑ ҫав сӑвӑпа паллашма ыйтатӑп. Хӑй килне пырса пӑхрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса карӗ тет амӑшӗн чунӗ каҫхине. Вагонра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫульпех йӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак килте ун чӗлхи, ун сӑмахӗ ҫукран. Ӑҫта кайса кӗнӗ-ши ҫав чӗлхе? Ыйту тухса тӑрать ирӗксӗрех. Михаил Игнатьев республикӑна аталантарас енӗпе ҫывӑх вӑхӑтра мӗн тума палӑртнине каласа пачӗ. Пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем ялта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсене хуларисемпе танлаштарма пулӑшӗҫ. Ҫак улшӑнусем, паллах, ватӑсене те пырса тивӗҫ. Ҫавнашкал тӗлпулусене хӗрсемпе яшсене чӗнмеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑру хушшинче ҫыхӑну ҫукки те кулянтарать ветерансене. Эп шутлатӑп, ҫакӑн пек тӗлпулусем малашне татах та ытларах ирттерсессӗн республикӑна ертсе пыракансене, влаҫра пӗр тӑракан ҫынсене. питӗ усӑллӑ пулнӑ шутлатӑп. Вӑл, паллах, вӑл республика Пуҫлӑхӗн кӑна мар ун пек япаласем ирттермелле. Министрсем тӗл пулмалла ытларах хӑй ҫав отрасльте ӗҫлекен ветерансемпе. Вӗсен опытне малалла сарасси, уйрӑмах ҫамрӑксем умӗнче тӗл пулса калаҫни, ман шутпа, ҫамрӑксем паян ҫавӑн пек хутшӑну ҫамрӑксене кирлӗ. Ватӑсемпе хутшӑнни, опытлӑ ҫынсемпе хутшӑнни, вӗсем хӑйсен опытне вӗсене пани паян питӗ кирлӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центра ҫӳрекенсене те пӗтӗм тӗнчери ватӑсен кунӗпе ӑшшӑн саламларӗ. Еплерех туяҫҫӗ-ха кунта хӑйсене ватӑсем? Мӗнле ӗҫсемпе хӑйсен кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ? Сумлӑ ентешсемпе Маргарита Мельникова корреспондент та тӗл пулса калаҫрӗ. Социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта ватӑ ҫынсем валли вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме хӑтлӑ майсем туса панӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта пӗр-пӗринпе хутшӑннисӗр пуҫне кулленех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Хӑйсене тимлӗх уйӑрни, кулленхи пурнӑҫпа пӗртан утма пулӑшни ватӑсене савӑнтарать. Уявра вара йӑлана кӗнӗ тӑрӑх юрӑ-ташӑ кӑмӑла ҫӗклет. Паянхи уяв питӗ-питӗ килӗшрӗ. Пурте килӗшӳллӗ, илемлӗ, пурте савӑнӑҫлӑ, пурин пичӗсем ҫинче те кулӑ, ӑшӑ сӑмахсем каланипе пурте савӑнса кӑна тӑраҫҫӗ. Малаллах те ҫавӑн пек уявсем пуласса шанса тӑратпӑр. Ватта сума сӑвакан хӑй те сумлӑ пулакан теҫҫӗ халӑхра. Ку ҫамрӑк ӑрӑвӑн тивӗҫӗ. Ятарлӑ центрсем пурри вара вӗсен пурнӑҫне илемлӗрех, кӑсӑклӑрах, туллирех тума пулӑшать. Центрти аслӑ ӑрури хастарсем спортпа та туслӑ, юрлама та, ташлама та ӑста. Театр пур пирӗн хамӑн. Ал ӗҫӗсене питӗ вӑйлӑ тӑваҫҫӗ. Бисерпа ӗҫлеҫҫӗ, тӑмпа ӗҫлеҫҫӗ, соленый тӑварлӑ тестопа та ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем вышивать тума та юратаҫҫӗ. Кайран вара хулара тӗрлӗрен мероприятисенче ҫавсене пӗтӗмпех туса кӑтартаҫҫӗ. Питӗ пултараҫҫӗ пирӗн паянхи ватӑ ҫынсем. Кӗмӗл ҫул пурнӑҫри ҫӗнӗ тапхӑр ҫеҫ. Вӑл мӗнлерех пулассине кашниех хӑй палӑртать. Паян кукамайпа асаннесем ҫамрӑксене пулӑшма та вӑй-халне те, вӑхӑтне те тупаҫҫӗ. Тӑван ывӑл-хӗрне кӑна мар, пач палламан ҫынсене хавхалантарма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫак проект «Экспресс-асаннесем» ятлӑ. Кинемисем нумай ачаллӑ ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен чунри ӑшӑлӑхӗ, пулӑшӑвӗ паян чылай ҫемьене кирлӗ иккен. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем хыҫҫӑн вара кайса илет. Леонтьевсен ҫемйинче тӑватӑ ача, ҫавӑнпа та Антонина Леонидовна ҫемьене пысӑк пулӑшу кӳрет. Лайӑх килӗшет. Дима та питӗ Иртнине тухса каппӑр та кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер тӑрӑр теп, мӗскер ҫыртӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Леонтьевсен ҫемйи мана питӗ лайӑх килӗшет. Хӗрачисем те ирхине сумка илсе пырса параҫҫӗ мана. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасен те сыввисемпе тан вӗренме, аталанма, выляма тивӗҫлӗ. Вӗсене ҫакӑн пек майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ те. Ҫак тӗллевпех Шупашкарти 59-мӗш шкулта арт-терапи пӳлӗмӗ уҫрӗҫ. Ҫак центра хута яма вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ нумай тӑрӑшнӑ. Арт-студире ачасем тӗрлӗ енчен аталанма пултараҫҫӗ. Уроксене те кунта учительсем мар, аслӑ классенче вӗренекенсем ирттереҫҫӗ. Ҫак центр уҫӑласса питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ савӑнӑҫлӑ самант. Мӗншӗн тесен ман хӗрача пӗрремӗш класранпа килте вӗреннипеле ытлах ачасемпе тӗл пулса кураймасть. Арт-студире вӑл тӗл пулать хӑйӗн шкул ачисемпеле, вӑл калаҫать, вӑл вӗреннипе кӑна мар пурӑнать, а тата ал ӗҫсемпе, тата ӳкерсе курать, паллашать музыкӑпала, паллашать ӳкерес енӗпеле. Ӳнер, юрӑ-кӗвӗ, хӑйӑр терапийӗсем, шыв анимацийӗсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасен пултарулӑх енӗсене тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хаярлӑх туйӑмне пӗтерет, кӑмӑла ҫӗклет. Килте ларакан ачасем вӗсем ытларах шкула ҫӳремен ачасем ку студине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем кунта килсе хӑйсене сывӑ ачасенчен пӗрре те япӑх туймаҫҫӗ. Вӗсем сывӑ ачасем пекех пӗтӗм ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Арт-терапи ачасене кӑна мар, аслисене те килӗшрӗ. Вӗсем валли те кунта ятарлӑ занятисем иртӗҫ. Юнкун Пӗтӗм тӗнчери социаллӑ педагог кунӗ пулчӗ. Раҫҫейре ку уява 2009-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шкул тытӑмӗнче социаллӑ вӗрентекенсем 2000-мӗш ҫултанпах ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑри социаллӑ педагогсен ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ Наталья Ивановӑпа тӗл пулса калаҫрӗ. 2019 ҫулхи чи лайӑх социаллӑ педагог ята тивӗҫнӗ Наталья Иванова Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӗҫлет. Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ҫамрӑка тӳрех кунта йыхравланӑ. Нумаях пулмасть килнӗ пулин те вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вӑл ҫамрӑк специалист пулсан та хӑйӗн ӗҫне питӗ тимлӗ туса пырать. Ачасемпе яланах ырӑ кӑмӑллӑ, сасӑна вӗсем ҫине нихӑҫан та хӑпартмасть. Пирӗн те аслӑрах вӗрентекенсен Наталья Станиславнӑран вӗренмелли нумай. Кунашкал ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм, пӗлтерет социаллӑ педагог. Пӗрремӗш пулатӑп тесе шухӑшлама та пултарайман. Конкурс этапӗсем иртнӗҫемӗн ҫӗнтерес туйӑм вӑйлансах пычӗ. Эпир шкул ачисем. Пирӗн соцпедагог Наталья Станиславовна республика шайӗнчи конкурса ҫӗнтернишӗн питӗ савӑнатпӑр, унпа мухтанатпӑр. Пирӗн соцпедагоги хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӑвать, вӑл питӗ лайӑх специалист. Наталья Станиславовнӑн ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, анчах та кашни ачана йывӑр самантра чухне пулӑшу пама тӑрӑшать. Вӑл пирӗншӗн аслӑ аппа пекех, унпа тӗрлӗ темӑна сӳтсе явма пулать. Социаллӑ педагог вӗрентекен кӑна мар, ачасене ӑнланакан, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшакан ҫын та. Вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет социаллӑ педагог. Ачасене тӗрӗс воспитани парасси ҫемьерен пуҫланать, тет ҫамрӑк специалист. Ача вӑл яланах ҫемьерен килет. Ҫемьере мӗнлерех ӑна пӑхаҫҫӗ, мӗнлерех ӑна хӑйӗн юратӑвне кӑтартаҫҫӗ. Питӗ нумай ача ҫак енчен аталанса пырать. Ҫемьерен вӑл питӗ нумай илет. Ачапа ашшӗ-амӑшне килӗшӳллӗ ҫул ҫине тӑратса вӗсене пӗтӗм енчен пулӑшса пырас тӗллев манӑн малалла. Аслӑ ӑрури вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшне шкулсенче Наталья Иванова пек хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем вӑй хуни паллах савӑнтарать. Ачасене пурнӑҫра тӗрлӗ утӑмсем тума вӗрентессинче социаллӑ педагогсен тӳпи ӳссех пырать. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Чӑваш Ен аталанӑвне витӗм кӳнӗ тӗрлӗ тытӑмра вӑй хунӑ хастарсене правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн аллинчен патшалӑх наградисене илнисем, тав хучӗсене тивӗҫнисем республикӑн тӗп пуянлӑхӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Раҫҫей Федераци патшалӑх наградине те, Чӑваш Республики патшалӑх наградисене те эпир яланах паратпӑр. Чи-чи ӗҫчен, чи-чи пултаруллӑ, маттур, яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫынсене. Вӑл яланах ӗнтӗ ҫавӑн пек пулнӑ. Паян пухӑннӑ ҫынсем те тӗрлӗ тӗслӗ сферӑра ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ производствӑра ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ маттур ҫынсем, вӗсене эпӗ тав сӑмахӗ те пӗр каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсен тӗслӗхӗ ытти ҫынсене лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Вӗсем пӗтӗм чунтан, чӗререн тӑван ҫӗре юратакансем, республика аталанӑвӗпе ырлӑхӗшӗн вӑй-хала шеллемесӗр тӑрӑшакансем. Патшалӑх наградисем вара малашне те ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантарӗҫ. Михаил Васильевич, питӗ пысӑк тав. Малалла та ҫавӑн пек хастарлӑ ӗҫлес шухӑшсем пур. Хисеплӗ ята, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар, ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Эпӗ ҫак тав хутне илнӗшӗн питӗ савӑнтӑм паян. Кунта Путин алӑ пуснӑ. Ку мана малашне те лайӑххӑн та лайӑххӑн пысӑк рольсем калӑплама хистесе тӑрать. Ман татах та татах ӗҫлес килет. Эп ку профессире 36 ҫул. Пӗр кун та эпӗ кулянмастӑп ҫак профессине суйласа илнӗшӗн. Тӑван ҫӗршыв хӑвачӗ пирӗнтен кашнинчен килет. Кашниех чӑваш ҫӗрне чунтан юратсан, хӑйӗн ӗҫне кӑмӑлласа, яваплӑха туйса пурнӑҫласан республика мӑнаҫлӑхӗ те кунран-кун ӳссе пырӗ. Чи пысӑк та чунтан тухакан тав сӑмахӗсене вара ку эрнере, паллах, вӗрентекенсем тивӗҫрӗҫ. Вӗрентекен ӗҫӗ яланах чыслӑ та сумлӑ пулнӑ. Вӗсем пирӗн малашлӑха палӑртакан тата хатӗрлекенсем. Пӗтӗм тӗнчери учительсен кунӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗрентекенсене професси уявӗпе тӗл пулса саламларӗ. Чтоб долететь могли словно птицы до мудрости заснеженных вершин. Чӑваш Енре ҫак кунсенче ӑшӑ та ырӑ салам сӑмахне илтме 22 000 ытла ҫын тивӗҫ. Кӑҫал кӑна республика шкулӗсене 350 яхӑн ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ. Вӗсен витӗмӗпе ҫитӗнекен шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Иван Яковлев ячӗллӗ шкул ҫӗршыв шайӗнче ялти чи лайӑх 300 вӗренӳ учрежденийӗсен шутне кӗнӗ. Ун пеккисем пирӗн республикӑра 11. Хулари чи лайӑх 500 шкул йышне Раҫҫей рейтингне Чӑваш Енрен 5 пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Куславккари иккӗмӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул директорӗ Эдуард Выйгитов вӗренӳ тытӑмӗнче 22 ҫул ӗҫлет. Учителӗн тӗп тӗллевӗ – ачасене юратни тет вӑл. Сирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Ӑслӑ та ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекенсем мӗн пӗчӗкрен пирӗнпе юнашар. Вӗсем пире пӗлӳ илме, ырӑпа усала уйӑрма хӑнӑхтараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ вӗрентекенсене саламланӑ май. Республикӑри вӗрентекенсен пысӑк пайӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ. Халӗ унта шкулсенчи кашни предмет вӗрентӳҫӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи кун университетра 5000 студент ӑс пухать. Аслӑ шкулӑн ӗҫ-хӗлне Михаил Игнатьев университет ректорӗпе Владимир Ивановпа сӳтсе яврӗ. Республикӑра ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Эппин, вӗсенче ӗҫлекенсем малашне ытларах та ытларах кирлӗ пулӗҫ. Вӗрентекенсем хулари шкулсенче те, ялти пӗлӳ ҫуртӗсенче те ҫитмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑн малтан ҫак ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗ. Тен, ӗнерхи студентсем шкулта ӗҫлес кӑмӑллӑ мар. Университет ректорӗ вӗренсе тухакан ҫамрӑксен 80 проценчӗ педагог ӗҫнех суйласа илнине каларӗ. Ку вӑл ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Ӑна татах та ӳстерес тесе патшалӑх тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Калӑпӑр, яла ӗҫлеме каякан ҫамрӑк вӗрентекенсене ҫитес ҫултан 1 миллион тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Паян шкулти уроксем класра ҫеҫ мар, урамра та, сцена ҫинче те, вокзалта та иртме пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗрентекенсем ачасене ку е вӑл темӑпа кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрмар шкулӗнче вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗ меслетсене мӗнле пурнӑҫа кӗртни пирки Чӑваш наци конгресӗ каласа кӑтартать. Вӑрмарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул Раҫҫейри чи лайӑх 300 шкул шутне ахаль кӗмен. Кунта ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентессине анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Шкул директорӗн ҫумӗ Валентина Табакова республикӑри вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи пулнӑ май шкул ачисене кӑсӑклантарса яракан, шутлама хӑнӑхтаракан мелсемпе ӗҫлессине мала хурать. Ялти шкул тесе шутланать ӗнтӗ вӑл ҫак пирӗн шкул. Анчах та пирӗн чӑнах та поселокра вырӑсрах ҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шкулта пӗрремӗш класран пуҫласа чӑвашла тӑрӑшатпӑр ачасене калаҫтарма, вӗрентме. Вырӑс чӗлхи учительсем пулсан та эпир пурпӗр чӑвашла ачасене калаҫтарасшӑн. Чӑваш культурине, пуян культурине ачасене тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса эпир савӑнасшӑн хамӑр чӑваш халӑхӗпе. Эпир ҫулталӑкне 3-4 стажировочный площадка ирттеретпӗр ҫак шкулта. Вот, учительсене вӗрентетпӗр ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме. Хальхинче Вӑрмарсем патне Йӗпреҫ районӗнчи вӗрентекенсем хӑйсен ӗҫне пуянлатас, кӳршӗсенчен вӗренес тӗллевпе ҫитнӗ. ЧНК вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров икӗ районтан пуҫтарӑннӑ вӗрентекенсене тата ачасене пӗлӳ тӗнчине пуянлатакан, хальхи самана ыйтнӑ пек ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Малалла савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Геннадий Айхи ячӗллӗ урамри вулавӑша уҫрӗҫ. Меслетлӗ урок мероприяти Вӑрнарти шкул ҫурчӗн лапамне куҫрӗ. 9-мӗш класра вӗренекенсем пухӑннисем валли шкулти пӗчӗк музейра экскурси ирттерчӗҫ. Вӑрмарта иртнӗ меслетлӗ вӗрентӳ тепӗр вырӑнӗ «Вулакан Чӑваш Ен» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ «Вулама вӑхӑт» лапам. Ӑна ку шкулта вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекен Светлана Бондарева ирттерчӗ. Ачасем Геннадий Айхи 85 ҫулне халалласа ҫыравҫӑпа калаҫни театрализациленӗ постановка лартса пачӗҫ. Поэт сӑввисене вырӑсла, чӑвашла вуларӗҫ. Паянхи ҫак пирӗн кружок занятинче те эпир вӗсем ҫав тери сӑмахпа каламан пулсан та, но чӗре витӗр тухнӑ вот шухӑш-туйӑмсем паллӑ пулчӗҫ ман шутпа. Лапама чӑн поэзи сывлӑшӗ кӗртнӗ. Кунта тӗрлӗ майлӑ купаласа хунӑ кӗнекесем, Айхи сӑнӳкерчӗкӗсем, ӳкернӗ картинӑсем тата ытти те. Чӑваш халӑх поэчӗн хайлавӗсем, унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа панисем ачасен кӑна мар, меслетлӗ вӗрентӳ мероприятине килнӗ аслисен чунӗсене те хумхатрӗҫ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗн пултарулӑх кружокӗсемпе спорт секцийӗсене интернет урлӑ ҫырӑнма май пур халӗ. Ҫак мелпе усӑ курсан тӳлевсӗрех 1370 тенкӗлӗх сертификат параҫҫӗ. Ӑна илме ансат. Чӑваш Республикинчи хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗпе кӑна усӑ курмалла. Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан «Навигатор» информаци ресурсӗ урлӑ тӗрлӗ кружок секцисене ҫырӑнма май пурри нумай ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатать. Пӗлтӗр хута кайнӑ информаци ресурсӗпе кӑҫал 60 пине яхӑн ҫын усӑ курать. Кунта ача хӑй кӑмӑллакан, килӗштерекен пӗр-пӗр уйрӑма тата хушма пӗлӳ паракан учрежденине суйласа илсе унта ҫырӑннӑ хыҫҫӑн кунсеренех ӑсталӑхне туптама пултарать. Кӑҫал ҫак тытӑмра тепӗр ҫӗнӗлӗх. Халӗ ачасем ятарлӑ электронлӑ документпа, сертификатпа усӑ курса вӗренме пултараҫҫӗ. Интернет-ресурса ятарлӑ лицензиллӗ организацисем ҫеҫ хушма пӗлӳ паракан кружоксемпе секцисене вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Ку шанчӑклӑ пулнипе пӗрлех пӗлӳ пахалӑхне те ӳстерет. Унсӑр пуҫне хальхи ҫӗнӗлӗх вӗренӳ министерствине хӑш кружоксенче ачасем валли вырӑн ҫитменнине сӑнаса тӑма та май парать. Ман кунта мӑнукӑм Света ҫӳрет. Эпир иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Эп ӑна кашнинче ӗҫсе ярап хам та хӑш чухне ӳкеретӗп, сӑрлатӑп. Вот, пӗрле ӗҫлетпӗр. Сертификат пирки эп пит ӑнлансах ҫитерейместӗп, но кунта ача йышӗ мӗн чухлӗ ҫӳренине тӗрӗслеме тен, тата мӗнпе вӗсем ачасем пӗтӗмпех ҫӳреҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ кунта, ҫав кирлӗ пуль тесе шутлатӑп, ҫавӑнпа кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Сертификата илес текенсен Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан «Навигатор» сайтра регистраци тухнӑ хыҫҫӑн ҫак электронлӑ документа илме заявка ямалла. Ӑна ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ҫын харпӑр хӑй пулнине палӑртакан документсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденине каймалла. Сертификата 5 ҫултан пуҫласа 17 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Вӗрентекенсен професси уявӗ умӗн эпир тӗрлӗ шкулсенче пулса куртӑмӑр. Пирӗн ӗҫтешсем те, хаҫатсенче тӑрӑшакансем вырӑнта лармарӗҫ. Ҫамрӑксен хаҫачӗ акӑ Шупашкарти 3-мӗш шкулти хӑйне евӗр йӑла-йӗркесемпе паллаштарать. Пуҫаруллӑ вӗрентекенсем пухӑннӑ та уяв кунхине пӗрешкел тӗслӗ тум тӑхӑнса килме калаҫса татӑлнӑ шкула. Ҫапла симӗс тӗслӗ юбкӑпа е кӗпепе пынӑ. Ку йӑла 2016-мӗш ҫултанпах пырать иккен. Тепӗр ҫулхине калӑпӑр хӗрлӗ тӗс суйласа илнӗ вӗсем. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ ҫулсеренех пуҫ ватаҫҫӗ. Кӑҫал еплерех капӑрланӗҫ-ши пирӗн вӗрентекенсем тесе. Тата нумай кӑсӑклӑ япала шутласа кӑлараҫҫӗ вӗрентекенсем. Кун пирки вара тӗплӗнрех Ҫамрӑксен хаҫатне вуласан пӗлме пултаратӑр. Сӑмах май, ҫитес эрнере пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илмелли питӗ меллӗ тапхӑр пулать. Чӑвашла тухакан хаҫатсемпе журналсене вӑтамран 10-15% йӳнӗрехпе ҫырӑнтараҫҫӗ. Республикӑра нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене пулӑшма ҫулсеренех хыснаран 100 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 641 нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне черетре тӑракансене хваттер е ҫурт та параҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнчи 7 ачаллӑ Ивановсен ҫемйи те малашне ҫутӑ та хӑтлӑ ҫуртра пурӑнӗ. Пӑрачкав ялӗнче пурӑнакан Ивановсемшӗн ҫӗнӗ ҫурт уҫҫине тивӗҫнӗ кун савӑнӑҫлӑ та ӗмӗр асра юлакан уяв пулчӗ. Чӑн та, 7 ачаллӑ ҫемье кун пек кӗрмен ҫинчен ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. Малтан вӗсем пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑннӑ. Пысӑк ҫемьешӗн ку кансӗр те чӑрмавлӑ пулнӑ. 2013 ҫулта кил хуҫи Нонна Иванова ҫурт-йӗр йӗркине лайӑхлатма ҫул ҫитмен 5 е ытларах ача ӳстерекен ҫемье пек черете тӑнӑ. Кӑҫал вӗсем патне черет ҫитнӗ. Шурӑ кирпӗчрен хӑпартнӑ ҫуртӑн лаптӑкӗ 174 тӑваткал метрпа танлашать. Вӑл ӑшӑ та хӑтлӑ, пурӑнма пур мел те пур. Ҫуртра темиҫе пысӑк пӳлӗм, кунтах санузелпа ваннӑй та. Ачасем хӑйсем валли пӳлӗмсем суйласа илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра кӗҫӗннисене савӑнса выляма та, аслисене тӑрӑшса вӗренме, уроксем тума та май пур. Ивановсем савӑнӑҫ туйӑмне пытармаҫҫӗ. Пирӗн ӗмӗт чӑннипех пурнӑҫланчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май шӑнса чирлекенсен йышӗ те ӳсет. Грипп тапхӑрӗнче вара шкулсенче, ача сачӗсенче карантин йышӑнни те пулкалать. Халех сыхланма пуҫласан чиртен пӑрӑнма тата ӑна ҫӑмӑлтарах ирттерме пулать теҫҫӗ тухтӑрсем. Сывлӑх хуралӗнче тӑракансен ытти канашӗсемпе Надежда Яковлева паллаштарать. Пурӗ тӗнчере 2000 ытла вирус шутланать. Шӑнса пӑсӑлсан ерекен вируссем чылай чухне темиҫе кунран хӑйсем тӗллӗнех иртсе каяҫҫӗ. Анчах ун пек пултӑр тесен организма ҫирӗплетмелле. Ҫакна чир вӑхӑчӗ ҫитсен мар, халех пурнӑҫламалла. Ансат майсене пиртен кашниех пӗлет, вӗсене ача чухне ӑша хывтараҫҫӗ. Усӑллӑ апат ҫимелле, вӑл пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлапа пуян пулмалла. Урамра уҫӑлса ҫӳремелле, спортпа туслашмалла. Грипп та вирус инфекцийӗ, анчах вӑл хӑвӑрт тата кӗске хушӑра сарӑлнипе тата органсене витӗм кӳме пултарнипе уйрӑлса тӑрать. Ҫак пулӑмсенчен вара прививка туса упранма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче вакцинаци тапхӑрӗ ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Тухтӑрсем ача сачӗсене авӑн уйӑхӗнчен шкулсене ҫитнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ чи пӗчӗккисене те чиртен сыхлама тӑрӑшать. Пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ эпир гриппран Совигрипп вакцина тӑватпӑр. Вӑл чӗрӗ вакцина мар, консервантсем. Консервантсем ҫук унра. Ачасем ку вакцинӑна питӗ лайӑх чӑтса ирттереҫҫӗ. Вакцинӑна 6 уйӑхран тума юрать. 6 уйӑхран тӑвакан ачасене 2 этаппа тӑватпӑр вакцинӑна. Вакцина тӑвас умӗн ачана яланах педиатр пӑхать. Шӑнса пӑсӑлнӑ е ытти чир паллисем пулсан прививка тумаҫҫӗ, сываличчен кӗтеҫҫӗ. Анчах пур ҫын та прививка усӑлӑхне ӑнланса ҫитереймест. Тухтӑрсем вара чир паллине пӗлни те ҫакна ӑнланма ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Грипп вирусӗ чи малтанах нерв тытӑмне витӗм кӳрет, унтан юн тымарӗсене сиенлетет. Юн шалти органсене кайни вара вӗлерме те пултарать. Грипа сарма парас мар тесен халӑхӑн 75%-не вакцинацилемелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта 20 000 ачана прививка тума палӑртнӑ, анчах 7 000 ытларах ачана ҫеҫ тунӑ. Хальлӗхе кая юлман-ха. Вакцинӑна тӳлевсӗрех тӑваҫҫӗ. Вӑл икӗ эрнерен вӑй илсе организма хӳтӗлеме пуҫлать. Эрнекун Хусанта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче туризма аталантарас ыйтусемпе пысӑк канашлу пулчӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хӑнасене Тутарстанри чи илӗртӳллӗ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗлпулӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ертсе пычӗ. Атӑлҫири кашни регионтах туризм аван аталаннӑ вырӑнсем пур. Канашлура вӗсене ҫӗнетес ыйтусемпе пӗрлех ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи ӗҫ-пуҫ йӗркелессине те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн те, хӑнасене илӗртмелли вырӑнсем те, республикӑра пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗрки те, тумтирӗ те, апат-ҫимӗҫӗ те, пултарулӑхӗ те ҫителӗклех. Акӑ ҫитес кунсенче, юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ наци культурисен регионсен хушшинчи 7 ҫеҫкеллӗ чечек фестивалӗ пуҫланать. Унта 200 яхӑн тӗрлӗ наци ҫынни килме палӑртнӑ. Халӗ Туслӑх ҫуртӗнче хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Сӑпайлӑ чӑвашсем хӑнасене кӗтсе илме пур енчен те хатӗрленеҫҫӗ. Регионсен хушшинчи фестиваль пирӗн хулара кӑҫал 4-мӗш хут иртӗ. Яланхиллех унта чӑваш, тутар, вырӑс, пушкӑрт, ирҫе, мари халӑхӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнӗҫ. Кашнийӗ ман асатте-асаннесенчен упранса юлнӑ пуян культурӑпа, йӑла-йӗркепе, илӗртӳллӗ юрӑ-ташӑпа паллаштарӗ. Ҫавӑн пекех курма килекенсемпе фестивале хутшӑнакансен ал ӑстисемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, вӗсен ӗҫӗсене курса киленме май пулӗ. Паянхи кун эпир чӑннипех те тӑрӑшса хатӗрленетпӗр. Нимӗн те пӑрахса хӑвармасӑр кашни енне нюанса тенӗ пекех йӑлт палӑртса хӑварса тӗплӗн хатӗрленетпӗр ҫак фестивале. Фестиваль ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Кӗркунне тунсӑха путмалли тапхӑр мар. Ҫутҫанталӑк улшӑннӑ май чунпа канса кӑмӑла ҫӗклемелли вӑхӑт пуҫланать ҫеҫ. Симфони, опера, капелла шӑпах лӑпланма, тавра курӑма аталантарма май параҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли ҫӗнӗ сезона йыхравлать. Шыв мар юхать, тимӗр мар шӑранать. Кӗвӗ. Унсӑр пурнӑҫ та кичем. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Классика кӗвви ҫыннӑн ӑс-тӑнне аталантарать, лӑплантарать, кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли шӑпах ҫакнашкал юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарать куракана, итлекене. Юпа уйӑхӗн 8-мӗшӗнче унӑн 52-мӗш концерт сезонӗ уҫӑлать. Хальлӗхе кунсеренех хатӗрленӳ пырать. Куракансӑр тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем тулли вӑйпа ӗҫлеме, халӑха тӗлӗнтерме хатӗр. Вӗсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Ҫӗнӗ тапхӑра Микаэль Таривердиев хайлавсене тӗпе хурса «От первого мгновения до последнего» ятлӑ концерт уҫӗ. Ҫак автора чылайӑшӗ «17 мгновений весны» тата «Ирония судьбы» ятлӑ кинофильмсенчи чуна витерекен кӗвӗсем тӑрӑх пӗлет. Миллионы слушателей. Нумай итлекен унӑн кӗввисене, юррисене пӗлет, анчах та автор кам пулнине кашниех калаймасть пулӗ. Авторӗ вара Микаил Леонтьевич Тривердиев. Вӑл кинофильмсем валли ҫеҫ кӗвӗ хывман. Унӑн опера, симфони, балет, ҫӗре яхӑн романсемпе юрӑсем, скрипка, альта, орган валли концертсем те пур. Концерт сезонӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче уҫӑлӗ. Тӗнче классикипе танах кӑҫалхи тапхӑрта чӑваш юрри-кӗввин концерчӗсем те пулӗҫ. Пирӗн эфирта Атӑлҫи театрӗсен фестиваль пырать. Ӑна театр ҫулталӑкне халалланӑ. Ҫамрӑк артистсен пултарулӑхӗпе уйӑх вӗҫӗчченех киленме май пулӗ. Унсӑр пуҫне кашниех хӑйне килӗшнӗ спектакльшӗн сасӑлама та пултарать. Паян Атӑлҫи регионӗсенче 1049 шкул тата 138 студентсен театрӗ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль хыҫҫӑн вӗсен йышӗ тата та ӳсес шанӑҫ пур. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантарас тӗллевпе йӗркелесе янтанӑ. Чӑн малтанах тӳресем кашни регионта студентсен тата шкул ачисен чи лайӑх спектакльне палӑртнӑ. Профессионаллӑ ӗҫлеҫ тесе те калас килет ман. Вот ҫутӑсемпе, музыкӑпа, ну, декораци тӗлӗшпе ӗнтӗ аплах мар-ха, но кирлӗ япаласем вӗсем пӗтӗмпех пур. Куракан патне ҫав шалти туйӑмне питӗ лайӑх илсе ҫитереҫҫӗ. Халӗ конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Кашни регионта ҫӗнтерӳҫӗ спектакльсене телевизорпа кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ҫак тивӗҫе Чӑваш Ен наци телекуравӗ пурнӑҫлать. Килӗшнӗ спектакльшӗн СМС-хыпар ярса сасӑлама май пур. Пӗрисем спектакль лартма е пӑхма юратаҫҫӗ, теприсем вара тӗрлӗ вырӑнсемпе паллашма кӑмӑллаҫҫӗ. Эрнекун правительство ҫурчӗ Шупашкар районӗнчен килсе ҫитнӗ ачасене экскурсие йышӑнчӗ. Шкулта вӗренекенсем кунти ӗҫ-хӗлпе ҫывӑхрах паллашас, мӑнаҫлӑ ҫурта тишкерес шухӑшпа килсе ҫитнӗ. Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ялӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта ӑс пухакан ачасем правительство ҫуртне экскурсие ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ лару иртекен пӳлӗм мӑнаҫлӑхӗнчен тӗлӗннине пытармарӗҫ ачасем. Пӗр-пӗр министр евӗрех ачасем сӗтел хушшине вырнаҫса ларса хӑйсем те пӗчӗк лару ирттерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхне тав туса ҫыру та ҫырса хӑварчӗҫ. Кунта паян пирӗн 8-мӗш класс, кадет класс ачисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем районта та, шкулти мероприятисенче те питӗ хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ хавас. Ачасем хӑйсем валли паян нумай ҫӗнӗ япала уҫрӗҫ пуль тесе шанатӑп. Правительство ҫуртӗнчи чи илемлӗ вырӑн вара 17-мӗш хутра вырнаҫнӑ савӑнӑҫлӑ лару-тӑру ирттермелли хӑтлӑ та илемлӗ зал. Кунтан хула илемне сӑнанӑ май ачасем асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме те манмарӗҫ. Тен, шӑпах та паянхи экскурси професси суйласа илме пулӑшӗ вӗсене. Сӑмах май, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ ачасене тахҫанах кӑсӑклантарнӑ иккен. Кунта килсе курма вара ӑнӑҫлӑ самант пулӑшнӑ. Нумай пулмасть ачасем республика Пуҫлӑхӗпе Шупашкар районӗнче йывӑҫ лартнӑ. Ачасем ыйту парса кӑсӑкланнине курса республика Пуҫлӑхӗ вӗсене хӑнана килсе курма йыхравланӑ. Сӑмаха тытнӑ та. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Ен кадет корпусӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи кадетсен 4-мӗш спартакиади пулать. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – кадетсен ҫар пӗлӗвне анлӑрах тӑвасси, вӗсем ҫар хӗсметне хатӗррине тӗрӗслесси. Стой! Остановись! Пӗлтерӗшлӗ тупӑшӑва кашни кунах хатӗрленме тивет. Эпир килсе ҫитнӗ чухне ачасем стройпа утма вӗренетчӗҫ. Спартакиадӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ултӑ регион хутшӑнать. Кашни ушкӑн икӗ теҫетке ҫынран тӑрать. 19 кадет тата вӗсен командирӗ. Спартакиада программине темиҫе тӗслӗ спорт ӑмӑртӑвӗ кӗрет. Кадетсен граната утмалла, хӑвӑрт ишмелле, инҫе сикмелле, 100 тата 1000 метр чупмалла, турник ҫинче кӗлеткене ҫӗклемелле. Хам пурнӑҫа Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес ӗҫпе ҫыхӑнтарма шутлатӑп, тет Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ шкулӗнчен кунта вӗренме килнӗ Дима Петров. Спартакиадӑна хутшӑнма питӗ чыслӑ та яваплӑ. Спартакиада питӗ массӑллӑ мероприяти, питӗ ответственлӑ. Ҫавӑнпа та эпир кашни кун хатӗрленетпӗр. Эпир хӗҫ-пӑшалпа утатпӑр тата ҫӗҫӗсем, гранатӑсем перетпӗр. Хӑш чухне иккунта пӗрре вӑрмана марш-бросок тума тухатпӑр. Унта эпир противогаз тата автоматпа чупатпӑр. Чӑваш Ен кадет корпусӗн директорӗ Юрий Маслов хӑйӗн вӗренекенсенче пӗртте иккӗленместӗп терӗ. Ҫавнашкал тупӑшусене пӗрре мар хутшӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхула облаҫӗнче иртнӗ гвардеец сменӑра 8-9 класри кадетсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ. Мала тухни, паллах, пурне те савӑнтарать. Сирӗн те утса та, чупса та ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗке ҫитмелле пултӑр. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.